Mae'n teimlo'n really neis i bod yma, cos pryd o'n i'n bach, o'n i'n cystadlu yn yr Eisteddfod, a oedd e just mor neis, o'n i'n dweud wrth y Rodri bod yn just insane bod gyd o fy mywyd, dwi just bod yn cystadlu yn yr Eisteddfod, yn yr ysgol, a nawr dwi'n perfformio. Mae'n really neis, dwi'n really hyped i perfformio nawr. Tro cyntaf i ni ddau chwarae gyda'r pethau electronic, so gobeithio bydd yn mynd yn dda, really. Mae yna fwy o artistiaid menywod sydd yn chwarae nawr, ond dwi'n meddwl mae'n gret, really. Fel chwaer fi Cizzy, mae hi wedi ysbrydoli fi i mynd allan i'r byd a ddangos fy cerddoriaeth y pethau. So, mae'n amazing, really, a dwi'n edrych ymlaen at beth sydd i dod, really. Cos mae'r menywod gyd yn cryf, da ni eisiau just dangos woman power ni, basically. So, mae'n gret, really, dwi'n really edrych ymlaen i pob dim sy'n mynd ymlaen.